Undixi de arbili duamillaedexiotu Saludi beni benius a Noas in curtzu. Igrèsias, Emanuele Madeddu, corantatres annus, est su segretàriu generali nou de sa Filctem CGIL de su Sulcis Igresienti. Pigat su postu de Franciscu Garau, chi in custu tempus passau est stètiu nomenau segretàriu regionali de sa matessi categoria. Emanuele Madeddu lompit a custu incàrrigu a pustis de essi stètiu coordinadori de sa matessi categoria in su Campidanu de Mesu. In passau est stètiu consilleri de su Partidu Democràticu in sa provìncia de Carbònia-Igrèsias. Cortoghiana, custu merì a is cuatru e mesu in su saloni parrochiali de pratza Venètzia s'at a fueddai de is malarias acapiadas a s'atividadi industriali e minerària. E impari a custus argumentus s'at a fueddai fintzas de is diritus de is malàrius. Duncas espertus a sa mesa de is reladoris po arrespundi a is preguntas a pitzus de is maladias in su territòriu sulcitanu, de is maladias acapiadas a s'indùstria pesanti e po fueddai de is proceduras po oteni is benefìcius prevèdius de sa lei. Carbònia, Sa Guàrdia de Finantza de su Cumandu Provinciali de Casteddu at agatau una cumissa traballendi chene essi assigurada. Negòtziu de abbigliamentu de Carbònia e po is meris una santzioni de trintases mila eurus. De s'inghitzu de s'annu funt sessantases is dipendentis chi traballant chene assiguratzioni agataus de sa Guàrdia de Finantza de Casteddu. Carbònia, giòbia doxi de arbili a is sesi de merì in sa Biblioteca Comunali torrat Carbònia Studia. Si fueddat de archeologia, s'atòbiu est aparixau de su Sistema Museale de su Comunu de Carbònia. In sa cunferèntzia de giòbia s'at a fueddai de s'Edadi de Mesu, un'atòbiu de importu po fueddai de s'Edadi de Mesu in Sardigna, fueddendi de is giudicaus sardus, de sa nàscida de su Regnu de Sardigna e de su tempus de sa Corona de Aragona. Nuxis come un avvoltoio est custu su tìtulu de s'òpera noa de Giùliu Nonis, unu contu intra romanzu e stòria chi at essi presentau in sa sala de is atòbius de su Centru Sociali in Nuxis cenàbara trexi de arbili duamillaedexiotu a is ses e mesu de merì. At essi presenti Paolo Cossu, imprentadori de s'òpera, ant a interveni su sìndigu Piero Andrea Deias, su professori Giovanni Murgia, docenti de Stòria Moderna de s'Universidadi de Casteddu, Michele Fanunza, vice-sìndigu e assessori a is polìticas socialis e culturalis de su Comunu de Nuxis, s'autori Giùliu Nonis e sa serrada a essi a incuru de Claudia Serra. Sant'Antiogu, is òperas de s'artista tataresu de fama internatzionali Jacopo Scassellati ant essi in espositzioni in sa sala de su Palatzu de su Capìtulu in pratza De Gasperi a inghitzai de sàburu catòdixi de arbili chi 'enit. Sa mostra est a intru de is afestamentus po s'editzioni nùmeru sescentucincuantanoi de sa festa de Sant'Antiogu. Sa mostra at a abarrai aberta finas a su cuindixi de maju chi 'enit. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.